kia ngã cần lê ngã ngã lu sual don ke yang tin lo ta không ai na vang ti sen lua sa tuan in kan phak ning lo chan lam tu mangai na ro pui helia zong kan rum kan trap le chi lungai mang an na ten min ne fo va hạ zol na tu zong in kan van ruaya mà sẽ mang ai tu ang chu ka then hun chuan mo ka pa mang an na te abo ve to ang ki vara ki an ki ang ting lo rua isua ki ang akan le nga alu sual don ki ang ting lo ta kong ai na vang ati sen lua sa tuanin kan phak ning lo chan dam tu mangai na ro pui a fia solo hele ya trong hia eng ti ana sa hian nge mo min mangai eng ti ke mo kala theng ve anga chu tin sak lo ki ang hi min kuang kwa ni chua mangai na vang hia